Holan marnini do, raja nami. Holan marnono. Ndang sahat dope. Ho riot dihoton, hata disingoton. Ketuamuna do pasahathon tu ahu. Alai dos rohanta. Gabe ma, tulang. Jadi ma, mauliate ma di Tuhan, nang pe naung sahat marnini marnono, anggo hita sogot marpahompu pe belum tentu. Gabe, tulang, gabe. Sai ganjang umur ma hita. Gabe, tulang. Alai molo huingot masa uju ni namborungkon, pangkophopna di hamu pomparanna, di gereja dihatindangkon hami do na burju do on. Marminggu dohot tu punguan i. Jala na mangulului ngolu-ngolu na ringkot di pardalanan ni ngoluna, tangkas do ra hami sahuta rap angka tulangmu, partiga-tiga rondang do namborungkon. Anggo parngoluan ni di hatuaon ni, lungun do rohanami. Alai i ma semangat hidup ni laho mongkop hamu saluhutna pomparanna. Sampe 179. Iba sogot belum tentu, 10 pe ndang sahat. Alai 179. Luar biasa. Jadi ingot hamu ma ende ni angka na malo i mandok ijur bari. Tibu dope namborungkon ndang martahuak manuk, nga laon, borhat mandiori angka na ringkot asa adong di hamu. Jadi angka na uli na denggan i ma ingot hamu, ate, di hamu saluhutna pomparan ni namborungkon. Tarlumobi ma di berengku. Na tu Sibutarbutar, tu Siburian, tu Samosir. Mauliate ma di hamu angka boru nami, bere nami. Dipasada hamu do na tua-tua on tu sada inganan na umdenggan. I ma sada ulaon na mansai balga sitiruon. Sian hami angka tulangmu las rohanami. Dipasada hamu na tua-tuamuna. I do umbahen hape didok ni angka na tua-tua i, boru do hamu di partubu. Alai anggo di pambahenan i, anak do hamu. Pangidoan nami, tetap pertahankan na denggan i, na uli i. Unang dung di pudi namborungkon gabe sumurut hamu, gabe adong pangkurangina. Oke. Gabe, tulang. Angka bere nami, boru nami. Pos do roha nami disi. Sandok sada ma rohamuna paborhathon namborungkon. I do dok na tua-tua, molo pauli bagas, sian jolo do idaon haulionna. Alai paborhathon sada na tua-tua, tarlumobi namborungkon na saur matua on, di pudian ni ari do tarida haulionna. Da, di hamu angka pomparan ni namborungkon. Asi ma roha ni Tuhan, manang tu dia hamu mangalangka tinggal. Asi ma roha ni Tuhan, sai dipasu-pasu ma hamu. Na so marhasohotan dope, sai dipatibu Tuhanta ma sirongkap ni tondina. Na so tubuan anak tubuan boru, sai dilehon Tuhanta ma tubuan anak tubuan boru tu angka na mangihut di pudian ni namboru nami na saur matua on. Jadi songon i ma amangboru hata sugat-sugat gabe sian hami. Molo ulos sian hula-hula na martinodohon tolu ma. Sada ma tu boru nami dohot hela nami. Sada tu pahompu. Sada ma on i ma tu anak ni namborungkon. Gabe tulang. Gabe tulang. Hula-hula na martinodohon. Gabe tulang. Alai merangkup ma on dohot tu hula-hula. Gabe. Jadi tarsongon on ma hula-hula dohot tulang. Gabe. Di na ro hamu tu bagas nami, i dia laengku Ama ni Sari on. Laengku. Olo. Anggo na i roha nami, singkop do baenon nami. Alai ala hata na elek sian hamu, marpabaenon ma tulang nimmu. Ba hami pe mangantusi do. Aek godang, aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. I do tulang, gabe tulang. Jadi tarsongon on ma partondingna, amangboru. Sian hula-hula manang tulang, dos ma roha dang i. Ia pomparan ni namborungkon dua anak. Gabe tulang. 10 boru. 12 tulang. Ya. Gabe. Na marhahamaranggi namborungkon, na saur matua on. Sada, 13. Na 13. Namborumu. 14. Pahompu sian anak. 15 tulang. Pahompu sian boru. 16 tulang. Baru tu ninina. 17 tulang. Tu nonona. 18. 18. Tu panuturina. Gabe tulang, 19. 19. Dang i? Gabe. Jadi songon on amangboru. Gabe. Isi do laengku Bapak Sari on. Ulos na boi pasahat sian hula-hula tulang dohot hula-hula na martinodohon, 30 ma pungu sude. Gabe tulang. Alai molo adong na hurang lobi, rade do hami, dos ni roha, dos baen na saut. Unang ala ni sangiris, hurang sabalanga. Nga hira singkop be, raja nami. Mauliate ma. Olo. Hupasahat hami ma tu bapa nami na ro sian Medan. Oh, tulang. Olo, gabe lupa. Tulang nami ma parjolo ate, Bapa. Pasingkophon baru nut Bapa. Olo, pas do ia. Mauliate ma di Amanta Martua Debata. Mauliate ma di hamuna pinompar ni ibotongkon. On ma tutu ulaon adat. Tangkas ma on naung saur matua. Tangkas ma tong ninir maranak titir marboru. Nunga mampompu sian anak, mampompu sian boru, nga sahat tu na marnini. Anggo di hatuaon nunga dapot be tingkina. Hubereng di hamuna pinomparna. Las roha nami. Alai didok natuatua do, tampak do tajomna, rim tahi do gogona. Molo tampak hamu nga torop hubege hami. Pomparan ni ibotongkon marlobi 100. Tampak do hubereng hamuna jala kompak. Agia ma tong tu joloan ni ari on. Dung tataruhon na ibotongkon, tongtong ma dos rohamuna. Manggohi na hurang gok, mambuati na suksuk. Asa dos rohamuna na laho paboranhon ibotongkon tu pariban pasatongkinan i. Ditamba Debata ma tu hamuna angka silas roha dohot pasupasuna na gok, mambahen sonang ma rohamuna di mandalani ari-ari ngolumuna tu angka naeng ro dope. Dison adong huboan hami ulos. Songon na ro hamu tu bagas nami. Didok hamu tolu. Gabe, Tulang. Tolu ma ulos sian tulang rorobot. Gabe. Alai molo hasahatanna angka bere dohot amangboru ba hamu ra. Gabe, Tulang, ate. Asa taatur hurang. Olo. Jadi sada ma songon na tutu mandokkon asa balga ma tu ruma, balga ma tu sopo. Nunga gabe ibotongkon naung saur matua on, nunga gabean ma hamu pomparanna na angka naposo. Ima tutu. Asa lomak ma silinjuang, lomak songon ibaboan. Manang tu dia pe humalak angka pinompar ni ibotongkon, tusi ma dapotan pansamotan. Ima tutu. Asa tingko ma inggir-inggir, bulung ni ting rata-rata. Hata pasupasu sian sude hula-hulamuna di bagasan tingki on, sai pasauthon ma Amanta Martua Debata. Ima tutu, raja nami. Solu sahat ma tu bontean. Pasahaton nami ulos on tu hamuna pinompar ni ibotongkon. Leleng ma mangolu, horas ma jala gabean. Ima sian tulang rorobot. Ima tutu, raja nami. Uduti hamu ma, raja nami, muse. Jadi mangkatai ma hita, amangboru. Gabe, raja nami. Tolu ari naung salpu martelepon ma hami, dipangido hamu ma ulos 25. Jadi hudokkon tu abang on, patangkas ma abang. Jadi nantoari keputusan didokkon hamu ma 16, pa-17 ulos ni namboru nami. Jadi ulos husediahon hami. Sisada-sada ima 17, 16, berarti annon sada antong tu dongan tubu parsaut do i. Hami ma annon na pasahathon i. Gabe, Tulang. Tu dongan tubu parsaut, ima parpudi. Jadi ndang huboto rupani manang na ndang songon i dison, masiajar-ajaran hita dongan tubu angka na tinggal dison. Jadi ima angka amangboru, ulos annon naeng sipasahaton nami tu hamu. 16 ma anggo nangkaningan nunga hupasahat hami be nangkaning sada, ima saput ni namboru nami on. Jadi alani i, andorang so hupasahat hami adat na hombar tu paradatonta di tingki on, parsaur matuaon ni namboru nami on. Ala on nama terakhir, jala on ma saonari apala paramanna gandung. Alani i abang, baen ma hata na uli, hata na denggan, annon pe tapasahat ulos tinabuan. Boti ma, hupasahat ma tu ho. Jadi gabe ma jala horas tutu di hamuna bere nami, nang angka pahompu nami dison.